Hello everyone, welcome ha aton another ICDP session. So, hinaot unta nga tikang han aton session 1, which is the introduction to ICDP and the parenting program, and the session on self-awareness, self-determination, and safety net. Nabaroan naton an importansya han parenting program as compliance ha aton 4Ps program, ngan hin mas nagin aware kita ngan na-appreciate naton an gamit hini nga parenting program ngan kun ano an mga requirements hini nga parenting program, which is the attendance, ngan kun ano pa an aton mga ginkasarabutan. Ngan hinaot unta nga tanan kita nag-agree ngan nagko-commit pag-participate hini nga aton session ngan hin pag-achieve han aton goal, which is pagpaupay han aton pamilya. Okay? Pag-improve han aton relationship han aton mga anak. Pagpadako han aton mga anak. Okay, so, yana, aada na kita han session 2, which is the enhancing positive qualities in children. So, na-appreciate ko an iyo pagtambong hini nga aton session. So, nakikita ko an iyo willingness, willingness to participate, willingness pag-open han iyo sarili, pag-share kun ano man it iyo mga feelings, ano it iyo nahunahunaan, han iyo pagtuod han iyo sarili, ngan iyo willingness pamati, kabaro, ngan hin willingness nga mabuligan, okay? Nga mag-accept hin bulig or pag-aro hin bulig. Para magkamay-ada hin pagbabag-o ngan improvement an aton parenting skills. Okay? So, as activity, kuhaa an iyo mga ballpen ngan hin papel, okay? Sige. So, first activity naton, isusurat naton, okay? Kun ano an mga positive qualities nga gusto naton ha aton mga anak. So, usa-usa iton hiya ha, ha kada anak nimo, kun pipira it im anak, amo gihap kadamo an imo isusurat. So, panngangaranan nimo. Sugad an imo anak nga hi Ana. Ano it im gusto nga quality nga may-ada hiya? Sugad ito, ha? Sige. Another 5 minutes, ihahatag ko ha iyo para hini nga activity. Timer starts now. So, ito hiya nga quality, ha, bisan iton ano, pwede physical or on the inner, emotional, or ano pa iton dida. Ano pa nga mga qualities nga gusto niyo. Bisan ano la, kun ano it iyo mahunahunaan, ano it iyo karuyag, okay? Okay. Sige. So, kun human na kamo, ngadi ha ubos, isusurat liwat niyo. Number 1, ano an iyong naramdaman? Oo. What did you feel hini nga aton activity? Ano an iyong mga na-feel hining pagsurat? Nakurian ba kamo? Na-excite? Nalipay? So, ibubutang niyo dida. Okay, Waray-Waray la. Diri kinahanglan English or ano. What else? Number 2, ano an iyo mga realization hini nga activity? Ano an iyo mga na-realize? Kun may na-realize ba? Imposible liwat waray nare-realize. Ha? Butang niyo dida kun ano it iyo na-realize or ano it iyo nahunahunaan. Okay? Sige. Mag-discussion na kita. So, kay ano positive an akon ginpasurat ha iyo? Positive qualities nga gusto naton ha aton mga anak. Oo, waray kita nag-focus sa negative. Okay. So, ngadto kita han mga positive, ano. Siyempre, gusto gad naton hin positive, maupay para it aton mga anak. Hin-o ba naruruyag hin negative, ano? Okay. So, ito hiya an mga qualities ito nga gusto naton para han aton mga anak. Okay. May nakurian ba ha iyo? Nakurian pagsurat, nakurian pag-describe kun ano, ano ba't may da, ano't quality tak anak? Ano ba nga klase nga bata an akon anak, okay? Realization, may realization ba kamo nga positive qualities? Na-realize ba niyo nga, di ba, an akon ginpapasurat kun ano tat mga positive qualities nga gusto naton may-ada an aton mga anak? Na-realize ba niyo nga, aw, daan naman ini sugad tak anak. Diri ko na ini kailangan, or masiring kamo nga, waray naman, okay naman tak anak kun ano hiya yana. Okay? Or ano ba? Na-realize ba niyo nga kun may-ada ba hiya mga negative nga qualities? Kun damo ba? Okay? So, no cheating adto, ha? No cheating adto nga iyo mga pag-answer. Okay. So, nasiring didi, all children are different because each child is unique. They have different characteristics. So, syempre, it at mga anak, iba-ibang klase. So, ayaw kita kumpara. Mismo tat mga anak, diri naton igko-compare hit ira mga kabugtoan, or diri naton igko-compare hit anak hit aton amyaw. Okay? Kay iba-iba kita hin kapas, iba-iba kita hin characteristics. Okay? So, they all have good qualities. Natuod kamo hito? So, natuod kamo nga an iyo mga anak may-ada good qualities? Kay bangin, an iyo la gin-inisip kanina nga, "Gusto ko tak anak, sugad ini, sugad, sugad ini." An imo to gusto. Ano? Waray kita nakahunahuna kun ano an may-ada niya nga daan yana. Sige daw. Ano an iya may-ada nga daan yana characteristics, qualities? Kumpara han imo ginusto. Okay? Bangin nahingalimot kita hito. Or waray naton ig-appreciate. Ano? So, all children are lovable. They have something we like about them. Parents or caregivers just need to stop and observe and recognize, see the positive aspects of their children. This will help children feel happy and confident. Okay. So, hini nga aton activity kanina, duro ba an im paniguro pagsinurat kon ano nim karuyag nga qualities han imo anak? Waray ka nakahunahuna pag-appreciate kon ano may-ada hiya yana, kon ano it iya qualities, ano it iya mga good side, kumbaga. Tapos, ngan sometimes, actually, hi kita nagle-label hin maraot. Actually, good quality ito hiya. Ano, pananglitan iton bata, malanguya. Ano, it at tawag, ano man, it aton label, ano it at ginngangaran? Ano it at ginngangaran hit bata nga malanguya? Masiring kita pasaway. Oo. Baga hin kiti-kiti. Malabad. Ano pa? Ano pa iton dida nga mga kuan? Pero waray kita maghunahuna nga what if ig-view ko ini hiya, kikitaon ko hiya in a positive way. Ano, sige daw, kon kikitaon ta in a positive way, aanhon ta pag-describe ito nga bata? Ano it iyo naiisip nga mga words? Sige daw. Energetic. Malay niyo. O, di ba energetic? O, salamat ka, energetic. Salamat ka, healthy. Healthy ito nga bata. Di ba, makiwa. Diri hiya maluyahon. Ano pa? Smiley, curious, funny, friendly, ano pa? Playful. Ano pa? Sugad ito na it bata ngani nga diri nasasaway, siring pa naton, diri natuod, matiga it ulo, amo it at ginagamit nga term, ano. What if ito hiya nga bata, independent ngay-an hiya? Compared ha kuan, kumbaga, it iba, diri man ngatanan born leader, di ba? Diri ngatanan maaram mag-lead. So, adto ngay-an nga iya characteristic, positive ngay-an adto. Pero an aton la pagkita, negative. So, amo iton hiya. Yana, igre-redefine naton. Uutrohon naton pag-label an aton mga anak. Igvi-view naton hira positively. Kay bangin all these years, pagkita naton ha ira, negative. Kasi, agi tak anak, pasaway man ito tak anak. Di ba, ginpakianhan ka. Uy, kamusta na nim anak? Agi tak anak. Ano nim ginyinakan, puro la negative. So, ano naman la adto? Kun maabot ngadto an iya classmate or makabati ngay-an hiya, nakadto hiya han ligid. Agi kay kuan man ini hiya, bulakbol man ini hiya, kuan. Pasaway man ini nga bata, kuan. Nakabati an bata. Ano it magigin epekto ha iya? Bangin lugod dumuroy, ano? Or mahamubo an iya self-esteem. So, okay. Nare-realize na naton kun ano it difference. Okay? Ngan ano an magigin impact kun positive lugod an aton ginhunahuna or an aton pag-view, pag-label han aton mga anak. Okay. Ngadto kita han second activity. Human naman kita han positive qualities, ano nga gusto naton han aton mga anak. Ngadto liwat kita han qualities nga kinahanglan han kag-anak ma-develop para han ira mga anak. Okay? qualities nga kinahanglan ma-develop. Qualities nga kinahanglan may-ada an mga kag-anak para mag-develop hin positive qualities an mga bata. So, another 5 minutes para ini nga activity. Timer starts now. Okay, natapos na kamo? Sige, ha ubos liwat, ibutang liwat an iyo, ano na iyo na-feel na naman. An iyo na-feel, pagsulat ini niyo. Number 2, ano an iyo mga na-realize hini nga activity? Sige. So, napansin niyo nga may-ada kita tendency mag-label, magtigaman, ano, maghatag hin ngaran hit bata, depende han ira pag-behave. For example, it bata, maringasa. Ano, mayakan kita, "Maringasa ka man. Ang ika bata ka, pasaway ka man." Okay? Gin-label naton. Okay? Ngan danay, ito nga aton pag-label ha ira, kumbaga, natatak na ha aton, ngan pati ha ira. Kumbaga, bagan, nalalak na hito. Nalalak na kita hito nga aton, ginhimo na naton nga agnay. Okay? So, natikangan ngani naton pag-agnay ha ira, pagngaran nga, "Ini nga bata, pasaway ini." So, kumbaga, permanente na la it pagkita iya, pasaway. Kada gios niya, it pagkita, negative na. Okay? Which is, bisan ito iya nga gios niya, separate han iya dati nga gios. Okay? So, kumbaga, na-fix na an aton pagkita ha iya. Kun ano pagkita han una, hasta yana, amo gud la gihap. Okay? So, pananglitan iton bata, maisog, ano, maisog. Naato, ano, nariwa. Ikukuan ito naton, it pagkita. Masiring kita, "Ini nga bata, agresibo. Dominante." What if it pag-describe naton ha iya, masiring kita, ini nga bata, strong personality. Oo. May potential ini hiya magin leader. Sugad hito. Independent hiya. Or sidngon ta na la, an pag-label naton ha iya, diri han iya kuan, pagkatawo. Ano? Diri ma-describe ha iya pagkatawo. Kundi ma-describe han iya ginhimo. Masiring kita, di ba? It kasagaran naton ginyayakan, ini nga bata maaringasa, ini nga bata pasaway. Masiring kita na la nga, an imo, masiring ka nga, noisy ka man, sugad pananglitan ha imo anak. You're so noisy, sugad pananglitan. Masiring ka na la nga, agi, maaringasa gad ito nga imo kuan, mulayan. Di ba? Na, nakita niyo? Na-gets niyo an point? Nakita niyo nga ano't difference? Kitaa niyo, ig-apply niyo ha iyo anak kun may-ada ba hiya difference, kun paano hiya magre-react. Di ba? Kay iba naman, an imo ginpuna, diri hiya. Kundi an action, masiring ka. Another example, masiring ka, hala, an imo boses dako. Sugad na la, di ka masiring nga, maaringasa ka man. Sugad ba, masiring ka na la, hala, an imo boses dako, nakaalimutaw. Pwede maghinay-hinay la kita. Sugad. Kitaon ta. Okay? So, iba lugod it pag-isip it bata. Ngan iton hiya, bagat diri naton hiya ginlilimitahan. Gintatagan naton hiya hin option. Masiring ka, pwede pahinay-hinayan ta la. So, may option hiya. Diri naton hiya ginpipwersa. Masiring nga, ay, don't aringasa. No? Gintagan naton hiya hin option. Masiring ka nga pwede or gusto mo pahinayan. Oo, hinay-hinayan la, okay la. Di ba? Baga ka naghangyo. Waray mo hiya pwersaha. So, it impact ha iya, it iya pag-receive, diri negative. Ano? Kay baga mo hiya ginhinay-hinay, okay? So, ini hiya, nakikita niyo nga kun ano't impact ini ha kabataan. So, pananglitan, iton usa liwat nga bata, awdunon. So, it iba ha aton liwat, ginkikita ito negatively. Ano? Nasiring ito, gin nga bata. Bagat kuan, an tawag hiton, awdunon hin kaura-ura, bagat kuan, mute, something. Ano ba iton? Ano ba't mga pwede nato ma-describe ngada? So, what if ito hiya nga bata is sensitive nga pagkatawo? What if, kuan hiya, soft-hearted, soft nga pagkatawo? Kind nga hin. What if iba it iya qualities? What if artistic hiya? Diri hiya into words, diri hiya into physical. Ada hiya mga, kuan, mga arts. Di ba? Okay? So, amo iton. Ano it importansya hini hit aton pagbaro yana, hit pagigin aware hini nga mga epekto or impact ha kabataan? So, ano it mga posible consequences hini kun diri naton mabag-ohon? They will lose confidence. Mawawarayan hira hin kumpiyansa ha ira kalugaringon kun pirmi la naton hira igle-label negatively. Ngan magigin introvert hira. Kumbaga, amo na iton. It iba, diri nakikihalubilo or naawod pakihalubilo. Kay nahadlok ma-judge. Nga hin, nagkakamay-ada kita hin little communication with parents. Kumbaga, an pag-communicate naton ha, bisan diri la ha parents, kundi ha iba nga tawo, is nami-minimize. Nagugulti an chance, okay? Ngan it iba, na-resort hira hin antisocial behavior. Posible nagrerebelde, amo ito. or magigin aggressive, magigin sad, depressed. Okay? So, ito nga mga, actually, diri ngatanan nga negative conception, negative aspects, kaya naton ma-redefine into positive one. Pero, ginaaghat naton, okay? Gina-encourage naton mga kalugaringon nga mag-focus na la kita han mga positive, okay? Positive side, positive aspects. Okay? Kun diri naton ito kaya ma-redefine, okay? So, pareho la gihapon ito. Hit akon, kumbaga, hi ako, hit ak pagkita ha iyo. So, diri ako nagkikita ha iyo negatively. So, tak pagkita ha iyo positively. Ngan hinaot unta, hikamo, it iyo pagkita ha akon, diri gihapon negative. Positive la. Focus kita ngadton positive side, positive aspects. Kun ano tat maupay ini niya nga mga qualities. Okay? Kumbaga, diri kita nagbibiniling hin sayop. Diri kita nagbibiniling hin buho. Okay? Kay anhi kita para magburublig. Para urupod kita nga mag-enhance, mag-improve, mag-develop. Okay? Okay, assignment. Number 1. What are the activities that both of you, you and your child enjoy doing? Sige. Ano kuno an mga activities nga nag-e-enjoy kamo nga duha tim anak? Kun pipira tim anak, pwede mo iton usa-usahon. Hi kami ni kuan, nag-e-enjoy kami magsugad ini, sugad ini. Or kun ngatanan kamo, pwede la gihap. Number 2. Sa tingin mo ba, nakakaghatag ka hin sakto nga panahon para hini nga mga activities upod tim anak? Number 3, paano mo mas matatagan hin panahon ini nga activities upod it imo anak? Okay? Sige, isurat niyo ha papel nga hin kikitaon ko sunod. Sige, see you on the next session. Thank you han pagpamati and pag-attend.